Dia do. Oh, dewa belum. Ah, uli ali-ali ko aku kupai. Wow. Tas api lah, bah. Tas ko dija do, tas kerja ko. Oh, iji. Aku pai. Biasanya dija dia ali-ali ko. Enje tas kerja ko. Nah. Nah, siapa sih ngali ko? Nasa mo biasa ni dija. Nang tenang lah pa maga male. Oh, dang hatap, Lain uyunan sana na. Sana ko ngajak. Dul. Dul. Yo. Dul. Ko. Bos. Bos, mau jumpa bos? Kepauyunan. Gampang ki uli uyunan sa nya tanggung jawab penuh masalah na. Cuma uli ganta. Minum pa bos. Kan ganta lagi pecah kelik. Why ne? Niku je moloh-moloh nya yo. Nak kena kadu telat. Niku kadu jak nambi ke ruang kaken ku nagi. Iyo bos, masalah ini kan lain dipersulitnya kan di nasabah bos. Pandai nenggalan kan tadi, ku atau ngelampan lagi ion. Tanya tetangga, di pak tetangga menji lagi nyalau. You bisnisnya sekepala tidak pajak niku. Kini ku suruh mak teman-teman agak ganti Jerman ya tukang tagih nah. Dang mana bos ni lagi ku WA ya tiansa. Lagi ku WA, oleh agak ku telepon mana paket mana bos. Niku selalu setiap nyampe di jangan jajak budak kasian gua kena. Niku satu tukang tagih lah dul sangar. Iyo kira nginum pae bos kena hati kamu kecah. Yo masalah ne apa kesangar na aki kamu kadu lima lembut dia ne masih lili. Njak ki agak kamu kesangar-sangar. Kasih jeno ngerti ne. Iyo mana bos kepam ne jowinan tangan biasa jowinan na agak gelas mangedok. Aduh nya pandai ku jemoh. Jemoh lohoh, unyin tagihan na kaduat. Nyisa kadu lemat waktu niku nyisa sakit samun muat niku tahu niku. Harus cepat lagi niku tutupnya. Pengatunya dang lohoh. Pokoknya debi-debi lah. Ya, pasti. Debi-debi lah atong jemoh. Pokoknya ulih pagi kemaga upan pa mo ne dong po. Nah jam pila niku nagi. Pokoknya ja lohoh, bener ja 8 lagi. Nah debi-debi bos mendija. Inju ne kira ninji kelir ulih bantuan kadu luah. Nah janji ni tian masa. Oh yo, tian saya tapi sih jelas jemoh debi duit nak kaduat unyin. Pokoknya tenang gak bos. Ya mak pandai pokoknya nanti kusut tenang. Mak beres semua urusan dah sah. Bos, api lagi. Lah cuma jam tupi mat bos. Mati kesesak anak buah ini. Ya guna pula. Inagi sepanas lah bos uli ni ku pernah jadi anak buah mana. Sesaknya jadi anak buah gedung. Nah kan kita makan inji kan kidang harus bangsa ya. Bos kacamata mana? Nggak usah bos. Nah kan? Kalau ada dia ngomong ke apa? Pandai-pandai ikut cuma di wat unyin bang lah. Kan sangar cuti kalau makan inji. Assalamualaikum. Dipa, bayaran mau. Tian ngeliat nih. Wih, inji dia kadu pus-pusan ya inji lagi. Ayo. Ya kelapah pai. Kalau nggak ngena kan ini. Hei, panas nih Han. Pokoknya harus berhasil kan ini. Kimuan. Caga nganggo urusan. Buat gawo. Baban motornya. Coba peluat deh. Ilah nih setanda-tanda. Nah. Alhamdulillah. Hai, buntu nihan orang ini. Enggak mak kena, medoh mak kena. Hidup zaman kita ni. Pengudut payah. Nah, jauh ni. Puntung saudara, puntung agak terudut. Mak lagi bagi waktu ditangkai. Agak terlinting mengelok kertas tiba di sana. Nur, Nur. Ya. Batuk di japai pak kertas. Pakai api lah, Pak. Nah, batuk di jalan lamun ke bawah oh. Ya. Kayu aku kertas lamun tak ya sana. Tanya parkir. Warga. Najis harus 10 luar. Nyari parkir anaknya. Kidang dia sepingi nama mata kita merejep-merejep kau sebelah kiri. Kidang petuan tentu tumpai bara. Kidang induk yang rezeki halu di paculuk kanan buka terlalu. Api pegang. Api yang ngadang jauh aku dulu yuk. Banget ketutungan kok uku. Pahit mak balik. Nyak keluar pai. Nyepok cara. Buang nak rezeki dua ke gas. Pakai pai segala jimat di sekitar. Kidang pakun kurang gagah. Ipa barang-barang pusaka. Nah, maksudnya. Sekali hinji ngadang aja kemarau. Makas. Nah. Nah. Nekat pe gawe orang ni sah sekali ni. Api kia jenis ne. Siap lapah peram. Cak holon-holon gawo. Tunggu waktu ni nyak ngebela kena si pasir telio kan. Kepa ko uku kada mak jelas lagi. Hai tu sung ketebak mamansa. Tidak petuah selau kia. Tidak hindu mau nak kia ni. Ayolah. Kalau apa pe? Kalau kia hasil. Nur, Nur. Ya. Bak lapah pe, kebok kau angok yo. Bak pulang ni dang lubang beli minyak kelapa. Oh, oh benar aku beli ku serigen. Mau sama ada kau. Yo. Nah, ini pas nih lokasi nih. Barat, timur, utara, selatan. Simpangnya pas pak. Nah, jauhnya jadi jalan. Di pacah mengedok sekali. Aduh menohok kerja jeno nemu nunggu di pak agas gau. Doangan di budi primbon mak jelas nji kau ini. Bengkok anak agak nyupahnya ke apa agar jawab bapak mak bandong kau ini. Tipe lagi. Ya jeno kalau ke 5 jam tak dia. Nah, kok. Nih, ku sama pernah ya jeno. Api lah bang lengkap lah motor kunci sa. Nah, lain menanya-nanya lengkap nih. Suka-suka nih uat. Debah nih kok. Api di tas mana? Iku nyemak kabai je banyak nak tu. Debah. Mai tas mo. Ya dang mana bang izin ku aku tas ku lah. Ya ni kunci siapa lah? Nanya setukang aku ngaku dia. Luah kau lagi tas mana? Kini kau agak selamat, mulang sehat. Luah kau tas mo. Alah ma yakinnya. Memang nak ada pona api si daku niku. Jangan sosok kau mali mali mali. Oi, ku ngejek nyak nyak jam mulang. Jam. Selop baru. Mak diliak ni kau je kau dah. Kucung kilometer mau benar. Debah kau nak? Dang bang. Nak cadang dang ni kau agak selamat muat. Debah kau. Debah kau. Ku cabut ku ni mana debah kau. Ya ada motor ni kau bang aku ke gedaku tas ni dang. Mak racok tas na. Tas na sepokok ni. Tah kau. Nji setanggung jawab ni berat weh. Kau. Jangan cabut. Kuah je no si mak sampai sawit cabut-cabut kau di. Tolong bang. Singgah nak batuk dia mak racok. Berat tanggung jawab nih ji bang. Telu hitunganku, dang sampai agak lepas yo habis kesabaranku. Katu bang niku nyesol benar bang. Nah mawat, nyak mah nyesol. Nyak kadu luah aja lamban kadu hitungan naptu. Sehingga luah ku nah. Yang kita sih ku keniku motor dang yo. Nama dah cok kuah-kuah nih. Motor ya tas. Niku cok ngeyel becung je kemana. Cuma ipas ini ku. Ya kena nyak pemulang nih bang. Nyak pandai resiko. Nji sangon kerja kawin tukang aku cak tanggung nyak. Tupung menamet. Sehingga betul di atas negawa. Tupung dang yo. Muat mak aku. Dulu kami sabah. Itu aja lagi. Geluk ko. Nah ini ku mak nyesel ko do nih bang. Nyak mak nyesel sekali. Dang weke aku dang. Nama dah cok. Sehingga betul di jalan lagi. Cak niku je geluk ko lagi. Dang lampai sampai lepas kesabaran ko ni. Kinya kalau lepas sesak di niku. Cuman bener yo mak nyesel yo. Muat. Mak nyesel. Cak kau duga gua ngaku api zaman niku. Nah keji kau bang. Ada cok. Yun ji, tas agak ku keni ko. Apa? Cuman ji kam, ya harus buat perjanjian mau nih. Bahwa niku mah nyesol ngaku tas ndi. Ngelik ji yo. Bang hayo nya nutup ku nah. Bang ngelik kawin. Lebih tukang kredit yang mana. Temon yo mah nyesol. Muat nya mah nyesol. Pokoknya kira duda aku nyi sama cek solo. Mawat nyama agak ngoloh kena muat. Lamun do duitnya ke sini. Kedian biru-biru. Geluk ko. Cak adu agak lebon sia nyak kabeh jak kami katung. Geluk ko. Ulin ji tanggung jawabku bang. Nama dah cok sehingga geluk ko lagi. Pokoknya tanda tangan yo di jayo. Yo, ayo lagi. Noh, ketina matang ngejok ngejok nah. Kediki balak. Kita kan hayo nah. Ha. Aku nah. Surat mana? Betul dia lagi tas nah. Ada malih lagi engkau. Tanda tanganmu ji yo. Iyo, malih lagi engkau. Malih lagi engkau. Awas. Dang nyesol ngaku. Malih lagi. Cak jangan mah ji yo. Temon yo. Iyo. Motor bang, anda tas adu aku. Nih, nah jumpa aku ngoceh. Kagak cabuk ni. Balik lagi kau. Pokoknya dan nyesel. Oh. Kemaling kan ibu kana. Alhamdulillah, ketina saja masa motor, duit sangat tas, kabul pertok nak anak ko. Kebeli kedon ko minyak serigen. Nah, kidang di ipa dah kok kunci nah, di ipa dah agak ni kalau jauh. Oi, kepa motor nyingok kayak ku ne. Hakal lain nenggalan. Oh, geluangan je ke mana? Api dah yo. Api hinji ko do kunci ni. Hei. Wah, nah. Nah. Aduh, do. Ini kok oke. Nah. Nah. 2 juta laku. Sama sabah ni merasa ni. Mati kelamun kantung atas. Yo sopo. Nah, tapi dah aku sangun duit do isine. Ki anak nego ngisi rukuk mahal. Nah, lagi lamun. Nah, nyak nyoba pai jeno nyak nguduk rukuk. Ke kertas weh. Nah wangi rukuk nah, nawang kerti nah. Cak, mak tahan lagi duduk bang. Buka pasti dalam. Duit nak kira. Nah, cak jebakan ini sih. Allah ribu. Nawang. Balak ni pe. Cak kertas kita. Mati kelamun nota. Mawangan. Api juga dah. Hutang. Lunas. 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 Ajo lekuk sudah dibayar. Ajo siapa monenji? Amin, sudah lunas. Nalawangan ketini buku tagihan kadu lunas unyin. Ketini benalu dah kabah nah, taun bakas nah. Mengetina andun kamaga ketumpuan talil. Kan si beres. Ajo. Lagi nje. Nota motor sudah dijual. Nah. Kok motor jilin dan iya lagi. Bang agak sesak gawe ku je. Oh, mak berhasil. Ketina temuan petuan tumbai. Balak gawenya sa. Sik nena ne. Aku sepoi pai. Cak melulu kecek koloh ke motor je. Sesak ya. Bang agak melulu ham. Koloh ko motor-motor ni. Gol. Bos. Oh, nyantai. Dia bos. Aduh. Ini ada kada pawak apa ya ni? Nggak tenang kau bos. Lain kan perjanjian kan lebih bos. Ya kan matahan lagi nyak ditagih ulun moneh nah salah. Pamone ya kamu salah sepegung kicik lah bos. Perjanjian dan kan tapi kan mansa kan. Ya boleh kena tenang kau bos, tenang kau. Benar sih ngantak, benar tenang kau. Boleh nyak percaya aja maniko lah yakinnya. Oh iyo. Model-model go niko ni sapayah nyepok si tukang-tukang tagih go niko. Nyak saya kena pernah lah. Ngajak sia, pandai niko si tetangga ku kilukan hudi. Medok benok-benok ni sekali. Ma berhasil. Medok berhasil ni muan. Kepa tetanya setoran mangkung bos bahasa ni. Sangar ku lalu aku kadu sangar nihannya. Iya sama make cara lah bos ki kham jisa kan make hakal. Iya ngeliat, sama kuliah gayamu di niko je pas di depan konsumen ada cok haka. Uli ki kadu janji oh misalnya aja janji kan bener lebih. Iya. Nah watong lo ji. Pokoknya kam nyantai-nyantai pai. Kira apa positif kan? Ya, positif penuh ya katong. Uli ngebane keji mun eta ini aku ndak jeno kamu kena susu. Api anda ditupi nak ngaruh nji kodo yo. Depok jadi mun uli kagak ada sangar sumang. Ki awal semaku make nji neningu holon supaya ku tagih. Njupi mah berdosa, njupi mah ada hutang. Isa mun kepa nya agak cawahatang tiap cawahatang mena. Njupi ni kan nestian. Ya aku pakai tupung nji. Ya samun jauh aja aja. Pas nyak tau gak pakai tupung je nanti kan sumang ngeliatnya. Cuman uli sabar bos, tapi sabar apa nih kita? Yo maksudnya kan uli janji ini kan lebih. Lain akan ngupi karo? Nah bener lebih maksudnya apa nih? Iyo kan janji yang buat kan iyo lebih. Lebih, bos atong loh. Yo maksudnya sabar nunggu pai dah kebo ona lo. Nunggu je kembangan tak, tapi samun duit nak ada dipegung maksudnya ji. Uli ki duit senang harus terpegung ram. Nah kita uli benok pasti diantar komedi ja uli kan nyambi oleh jeno pas lewat jeno agak langsung mi kebun no lalu oleh kan mak mudebi kami kebun paya kok nji tulung paya usung kok milamban udi ni lekok kado lunas kung paya ni an belit udi sa oh ki masalah na dulu lunas dijapai nyanyi duku pi paya bo no beno pi mau usung no nyantai rembangi oh lah je dah ngeri tuku gawoh je laju nah ya bangun aku kiki model-model kilo kandang mak ayat hak terah anak mata ni harga nutu kerja je lewat baca ki mak usah medok gawi ke mak nelpon gawe gawi ni sa. Aduh. Nji bos, kamu kopi. Gasnya belah bos, ki uli kopi salamon. Gula lamon. Cetek kok gasnya belah ke apa? Ngape api wingi ini kopi? Mape api ko lo? Inu anakmu. Ni punya dia bagus kena sopan-sopan sekali. Pak. Siapa sih ditunggunya lah? Yo, jom masih agak setoran kita. Dipa lagi. Lang meleset lagi dol. Terima kasih na tupung nena. Yo. Katuang aku no wat na luat agak pakai peluat na lu. Kacok. Uli ki beno sa kadu uang sewa amo ne mas barang aku jam-jam. Kemarin ku bener kisah kau bener kebeli ku kau. Bener kebeli ku kau. Asal lancar. Mas pi kadu terbeli ku sa kadu sumang ne kadu mangedok. Bahasa ne patas waktu ku pakai cak ambo-ambo minyak. Kambon kau. Ya iyalah. Padahal kadu keseguk ku ni kan selalu lima. Kajahan kan ji? Ni ku kena mak make mak bagung culuk kiri sekali kan? Ngemuan mo ne. Takut. Nah, Untung lah tidak aku kecil kiri. Iku pandai sepeda motornya? Oh, apa mau? Oh, jalan mana? Oh, jalan mana? Terima kasih. Buat abangmu yo? Buat dong. Nah, Baik. Ini baik. Mak mamang-mamang ni gas belah lah. Mak yang paksa nak belah. Ya cak mamang. Yo, kiane sikam dija mak mamang-mamang ni mana? Maksudnya apa cak mamang-mamang? Yo, ki kiane olon de mayu-ayu ni. Oh, nak boleh kusiyo. Aku keren. Salam, najo ya man. Siapa ni? Jangan tak sikit dah. Pak. Oh, bijak. Ya. Siapa ni? Nanji, bos. Dengan oh, jangan atas ah. Ayo, ayo, bijak. Bijak atas. Oh, ya. Bijak atas. Oh, kemana tamu ni kau ken kumajung. Maaf, Pak, ya, Pak. Lain cak. Jadi urusan ku apa ini? Benar urusan apa kau gua? Cak ngoi inju-inju nyanyi pandai. Aji, Mak. Ajo tas mau kono ko. Udi motor mau kono kono ku setim. Mak laju. Kena ham sono kau. Cuma laju hamu mana? Kan kalau sesuai perjanjian. Ah, pikir sini nota unyin menurusan sekali. Aduh, perjanjian kan jeno. Bahwa dia kau niku menyesal api timbalmu. Muat hamu. Terduga seduit. Nyak sirkan bayar hutang. Weh, menepai, apa ni? Nyak ni sekan hamu nunggu jak main ji. Iyo iyo yang ji. Nama awatnya maga. Yan niku sangain ku yang ji nagih ko dok. Nah, ceritanya kejiman. Jika nya akan lagi. Oh. Nah, dicikar jalan laya. Dikilu lah tas ne. Ya kok dang di setanggung jawab ne bala. Hane setanggung jawab api. Maiko. Ya ku cawa ko. Dang solok ya kini ku akan ngaku ne. Oh. Payu ne. Ajo ji bukti ne man. Sikam gua. Si maksang ngelapah ini siapa? Anji. Temen kau ya, maksa. Kerja pak, nyak aja luah nyepok rezeki. Kuliah yang ngusung tas, ngusung motor, duit jelas lamon. Mula aku cegat, yang aku mau tas nih. Ini kok mau saja jalan-jalan cerita, aku bohongin. Senang agak hutang berhutang. Coba itu perjanjian jiwa tanda tangan. Kalau luahnya bener siapa? Kerja apa? Yang lihat depan. Ji, tanda tanganmu kan? Iyo. Nah iyo, ya cak amo lain perjanjian coba baca kok. Nah, pada hari ini Sabtu telah terjadi perjanjian antara pihak ke-1 dan pihak kedua bahwa semua tagihan yang ada di dalam tas itu sudah menjadi tanggung jawab pihak kedua. Ai ngajebak nih kunyit sa. Menepai, menepai. Jadi apa duitnya kita? Iya, kadu tanggung jawab. Apa duit deh? Jangan seketumpuan, jika kertas onyin, nikon sengaja jebak, mama. Api sing jebak. Nah, sing mana nih? Wow, kinya manglia anakmu makan aja jeno yo. Wow, kadu wow hadon ko kita. Enji dah, mak tanggung jawab dan niku enji. Cak niku aku ngebudi ku nyamo. Dia akan mangen nih jeno. Iya, ji sangon tukang budi ano pak. Ukus ko bapak. Ya jeno sakep sampai di niku ji sakep. Ah iya debah. Kuliah ngusung tas. Pokoknya dia cuma niku sing ganti ikut dulu je. Hak sesaknya. Siap. Nah, jadinya kepan ngangkurnya. Nah, benopai niku. Kidang keji dah. Niku kan kadu jak megung surat je. Oh. Suratnya kan kuat. Oh. Ini niku sama tiga gaji muat. Ya Allah kida pak. Agak kepan aja orang. Nah, ya kepas apa saya ngoloh ke duit kon je kida. Aduh. Mepakat ketiwa. Setelah terserah ketiwa aja sakit niku sama agak kepecat dia ngeganti ku ya. Nah, muat mana? Ya tetap iya, nah tanggung jawabnya iya, nah surat perjanjian nih. Bahwa di sana ya bertanggung jawab penuh. Sesaknya guru ji, pokoknya nyak mah agak pandai urusan ji, urusan unyi tagihan ji, tagihan isi tasnya dulu. Jadi nyak mah agak pandai urusan surat ni guru pa, pandai-pandai ko duit na moloh kan serah urusan kutirua, kisangun kutirua agak barong kerja serah barong. Serah nah, niku tenang kau niku, yo. Apa sesak. Minyak kelapa benar aku di lapan deh. Nah, kita lagi urusan minyak kelapa lah. Banyak mana gaji seperti anak kawan. Beres kok urusan itu nah. Terima kasih pak. Yo, Sulah kerja senyipo si halal. Udah budak mau ke budak jangan makaya. Nah, aduh kerja kau. Jika nya jangan ada menggusukan ji, aku mah congela lagi. Oh. Jadi segala menyengit-nyengit di sitas dia kalau uyunanmu. Nanya aja kebetulan. Ya, kini ku agak ulang-ulang. Dia agak mengampai. Tumpuan dan lil gawenya laju. Cuma senjata kedua aku jadi mati. Ah, pembadak doa ni mah. Ane tak setuha dia yang mereka pulang kiri sana. Yang pulang dia.